bali wa minto isi ya buna mwato tebati mutawanja mutuwateria manganaya elinde tomanyo maene bu mwana yo ngakiitire. Roy Ondimu umwana umusayi w'emyaka 23 w'omugaka Charity Ondimu kuru ekinyoro gya Kirera yali bali chache abo bamanyete Kisii Town nigo abairega kurigirwa egeka kichi ibere wikira buna banyora umubere oye asengendo ya KTRH buna akwerera Charity Ondimu oyore ise. Roy Ondimu Charity no mwana one umwana gatebeta abasani ba Murangeiri etariki yange 31st agasoka ekarasoka mambia yenga tema komuri nesimi atari gotoka tare 11 naringwa kerwe simi kaitaba agandebia omwana Roy no mumaete kamatebia agandebi twamochorete university rogoro igakweta ari mochari igo warara kise gocha agatotebi genda litanga ni mura identify umubire morore gosinoro tukanda baka muchari tukanyora umubire no mwana oyo Rairi umubire oye nigo obwate chingoma bakoroganize Charity Ondimu nigo eamate ya arure kuburia goche ase serikali kubakonya gukora obutuki elio kubahenekeria ekikeirerete amakweria iyo y'umwana oyu Roy. Serikali tige etotebie kene ekiagera omuntu takwita nsaiga busaigo amanye gukubusa agende mucheri nero umaete koenda obweka gaki endo twale gusaba serikali efuatirie egente ketanyora matibwa yekene n'omuntu koro itagwete n'omuntu koro lengo mwasi oku n'omuntu koro tumanyete nonya ni CCTV njiro nabakikubwati omwana oyo none simi nabwate nabatokomanya nabamukomanya kurwa ase esimi ngomwakerete ngakiagendete mbaka omo area gachigoitwa igo byonsi ne serikali twereiri eto obomaene etokonye kubwatia buna yabwatia bagande bakanyora mbali komanya ningo omuibori bomwa lakini bakabwati kwetera Safaricom bakanyora ingo muibori bomwana bakandangeri nande nabayarenge buya babwatie koikera banyore nga ingo barenge no mwana oyo latest nande rende nga kiatoka okwete Kuripotere Gatembe kurwa Kirera nyali bali chache Kisii County nje Wycliffe Tyson.